aquí para quedar con los televidentes. En tu manera nos indica agüita ya luna. Atomizamos, sota clava, clava. Para guarda aquí con el moda de ya luna. Xaxinduska Boutique. Tiene para bon. Atomizamos, señora Delta Marianne, siempre elegante. Pasó su outfit tan especial. Está de Xaxinduska Gift and Boutique. Atomizamos, ahora el día de su cumpleaños. No te va a tener una excepción. Entonces, ahora voto para señora Delta. Voto dice, wow, you look so pretty. Ando esa aquí está loco nos tiene pavo nos ha durante el fin de semana aquí tiene diferentes cosas en la camina entre otros nos marcha juvenil también te va a arrancar sali el fin de semana ya domingo lota nos marcha juvenil ando tiene diferentes otras actividades ando esa aquí está un styling tip con nos tiene pavo cuando sea de ay Xaxinduska Gift and Boutique Clay Marfain, pero wow, que se llama moda. Tirumbi se arriba no styling de agua, después nos donamos algún de detallitos. ¿No? Quick, cut and also don't get comfortable. Look, I don't dance now, I make money move. Say I don't gotta dance, I make money move. If I see you now, speak, that means I don't fuck with you. I'm a boss to a worker, worker, I make bloody move. Now she say she gon' do what or who? Let's find out and see. Cardi B, you know where I'm at. You know where I be. You in the club just to party. I'm there. Lovely, lovely, lovely. Televidente, lago nos comisa pa lo que te trata. Nos bonita blusa, un lovely off the shoulder con un print fantástico. Anto si pote ripera, e ti que te pon ebo cuadra, riba corso, no? No te e blau di corso, pero e blau, e helco, e blanco. E ta algo tropical, pero toch otro, no? Normalmente botanía con verde, y corra, etc. Pero esa que es un print tropical, pero con otra colona. Súper, súper aparte, mi te avisaba. Entonces, esa es la cosa que está así, el outfit aquí, aparte también, tropical flavor, claro, para neche, para apreciarnos mucho, ¿no? O cualquier otra actividad carnavalesco. Entonces, ahí, nos tenemos pescado también, nos capri. Obtenimos una diferente color, diferente short, tricuart, también tiene rudía, teco rudía, los turco, botín, popensa, arriba de, ya pasado, nos mostramos un de jeans que te llega a tener rudía, los tur, manera, como que, así, como combinación, como bonita, blusa, allá en la Xaxinduska Gift and Boutique, pues también hay algo para así, es combinación, cuadriba en jeans, también, con un tin también, de esa es, de just cuatro, 16, 18, sais nang pa un itur por haya. Ato ti un par de blusa, no? Masha, masha bonita mesmo. Ita bisabo, bo po haya bo sombre, bo peche na bo sombre tambe. Pa bo hasi bo kombinasyon a la Xaxinduska Gift and Boutique. Ato, oh, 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 the bijou. Yeah, bo tena di e bodak yellow? Well, isa ki da e bodak yellow ku Cardi B ta kanta di je. Ato, check. E detalhes nang show nang. Essa aqui nang tá kralchi nang fini, chiqui, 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 chiquito assim, né? Com a forma e textura bonita de e colher aqui. Craftsmanship fantástico, out of this world, como eu te avisava. Então, eu também tenho que ser rente ou reina também, que tem o mesmo detalhe de e kralchi nang. Você é cralchi, chiqui, chiqui, que antes, você não estava tendo um handan arbeco, que você tem que usar bolinha de piscar, você não está assim, chiquito. Hoje em dia, você está bom, não está dando para assim, é típico, né? Mas está pouco cralchi, mas é chiquito mesmo. Mas sumamente é bonita. Eu vou aqui com a minha mão, está tapete com a minha mão, não? Sim. Hopi bonita, muito bisabo. Então, essa aqui está a forma, esse set completo de Bodak Yellow a la Cardi B, muito bisabo. É algo fantástico, diferente biju que está assim, uau, durante a temporada aqui. Agora você sabe, assim, vou combinaciona. Então, acorda, bom, fora de dezembro, nós mostramos coleção de sapato, sandália, né? Net para a temporada aqui, para o que trata Xaxinduska Gift and Boutique. E tas nang tambe
mamiro un tas mas bonita mesmo mas hill é side bag nanku ora boqueta hands free durante di e marcha nan qualquer atividade qualquer jump in ya aya na shashi duska gift and boutique boku hai esaki metela gabo ku último vistazo di no styling di awe pa nos bai un pausa comercial corda pasa aya na shashi duska gift and boutique awe mes for di nuevo di mainta teku a setor ku nan pausa na sera un hora da abrir back 3 hora anto abo tambe porta den sende durante di temporada aki. Don't let this bother me. They see pictures, they say ghosts. I'm who they tryna be. Look, I might just chill in some babe. I might just chill with your boo. I might just spill on your babe. My feel like a lake. He wanna swim with his face. I'm like, okay. I let him get what he want. He buy me Yves Saint Laurent in the new wave. When I go fast as a horse, I got the trunk in the front. I'm the hottest in the street. No, you probably heard of me. Got a bag and fix my teeth. Hope you know it ain't cheap. And I pay my mama bills. I ain't got no time to chill. Think these things be mad at me. They baby father wanna build. You can fuck with me if you wanted to. These expensive, these is red bottoms, these is bloody shoes. Hit the school, I can get them both. I don't wanna choose. And I'm quick, cutting off, so don't get comfortable. Look, I don't dance now, I make money moves. Say I don't gotta dance, I make money move. If I see you now and speak, that means I don't with you. I'm a boss to a worker, try make bloody moves. If you a you get popped, you a goofy, you a op. Don't you come around my way, you can't hang around my block. And I just check my account, turns out I'm rich. I put my hand above my hip, I bet you dip, he dip, she dip.